Hola, bienvenidos a Netsmate Tutoriales. En esta ocasión tenemos esta computadora HP 15, la cual viene porque el cliente menciona de que luego de una posible actualización de Windows, la computadora trató de encender, pero no pasaba de una pantalla de inicio. Entonces vamos a validar lo que el cliente nos decía. La encendemos. Y esto fue lo que más o menos el cliente comentaba, que nos está diciendo que está preparando la reparación automática del Windows, lo cual con la posible actualización pudo tener un fallo en el sistema operativo. Este se podría decir que es un proceso normal cuando la computadora nos da algún fallo en algún software o en el sistema operativo como tal. Ahora nos dice que está diagnosticando la PC y nos muestra que está atendiendo algunas reparaciones o tratando de atender la reparación como tal. Pero el cliente menciona de que en esta pantalla le pudo pasar horas y horas y horas y no avanzaba de esta pantalla, así que vamos a ver todas las soluciones posibles. Tenemos que apagar a la fuerza o forzadamente la computadora manteniendo presionado el botón de encendido por algunos segundos. Y en mi caso, lo que voy a utilizar es un enclosure para sacar la información o para respaldar la información, ya que el cliente evidentemente no quiere perder su información. Y lo que voy a hacer es sacar el disco, colocarlo acá en el enclosure para hacer un respaldo de la información y luego tratar de darle solución a este problema. ¿Por qué hago el respaldo? Ya que en estas posibles soluciones que vamos a tratar de resolver este fallo se puede perder la información. Entonces vamos a iniciar sacando o presionando F11 para poder sacar un menú de Windows 10, que es el sistema operativo que está aquí instalado, y presionamos F11 y lo mantenemos presionado sin soltarlo y encendemos la computadora. Luego de encenderla, todavía mantenemos presionado la tecla F11 y nos aparece un mensaje que esperemos para que nos muestre el menú donde vamos a ver algunas soluciones que les puede funcionar a ustedes. Bien, aquí ya nos muestra varias opciones: continuar, usar un dispositivo, apagar la computadora, y la que vamos a hacer a seleccionar es eh, resetear tu PC y ver algunas opciones avanzadas. Damos clic y aquí nos aparece resetear la PC, hacer un recovery manager o a opciones avanzadas nuevamente. ¿Qué es lo que nos dice la primera opción? Dice a resetear y vamos a escoger si vamos a dejar o remover todos los archivos personales y reinstalar Windows. Entonces vamos a hacer la opción número 1 para tratar de darle solución a este problema. Aquí nos dan dos opciones y nos dice que va a remover todas las aplicaciones y las configuraciones, pero nos va a dejar los archivos personales. Entonces, si aquí se soluciona el problema, no se perdería la información a pesar de que ya la respaldamos por cualquier fallo, y vamos a tratar de seleccionar o seleccionamos esta opción para tratar de darle solución y que se reinstale nuestro sistema operativo. Le damos clic y la computadora va a empezar a tratar de darle solución, y si a ustedes les va bien, solo se reinstalaría el sistema operativo. Aquí estamos esperando. Pero nos manda un mensaje y nos dice que hubo un problema a la hora de reiniciar la PC y que los cambios no se hicieron. Entonces, opción número 1 no funcionó. Volvemos al menú, nos regresa al menú, volvemos a seleccionar para opciones avanzadas y vamos a nuevamente a seleccionar resetear esta PC.
y vamos a seleccionar o tratar de darle solución con la segunda opción que nos mostró. La primera era que iba a borrar, las aplicaciones y las configuraciones, pero iba a dejar los archivos. Aquí la segunda opción es que va a borrar todo, tanto las aplicaciones como nuestra información. Así que tratamos de seleccionar esto y nos vuelve a mandar un mensaje de que nos dice que hubo un problema a la hora de resetear la computadora y no se dio solución. Entonces ya agotamos dos opciones y seguimos viendo las siguientes opciones que nos puede ayudar a darle solución. Volvemos al menú anterior, al menú de inicio, y volvemos a seleccionar opciones avanzadas. Y ahora vamos a tratar con la tercera opción, porque la de recovery vamos a dejarla para después. Seleccionamos opciones avanzadas y aquí tenemos otras opciones que nos podrían ayudar. Dice restaurar el sistema de manera recomendada y vamos a ir paso a paso probando cada una de estas opciones. Tenemos que inicie la reparación, entrar desde el Command Prompt o tratar la configuración de UEFI en la parte del BIOS. Pero lo que estamos tratando es reinstalar el sistema para dar solución a este fallo. Entonces vamos a darle acá en tratar de reparar. Pueden observar, está mostrando el mismo mensaje inicial que está diagnosticando la computadora, porque está tratando de solucionar el fallo, pero nos manda un error y nos dice que la reparación no pudo iniciarse. Así que presionemos opciones avanzadas para tratar de dar otra solución y nos manda una línea donde Windows System 32 no se pudo solucionar y ahí donde está el log que se guardó de este intento de reparación. Entonces volvemos a opciones avanzadas. Acá nuevamente, si se fijan, regresamos al menú inicial y nos vamos a opciones avanzadas. Ya agotamos la parte de reparar el inicio y vamos a seleccionar la siguiente opción que nos dice aquí que utilicemos esta de acá, que utilicemos un punto de restauración de Windows. Nos muestra esta pantalla. Si nosotros o nuestro Windows tenía un punto de restauración antes de darse la actualización o antes de darse el fallo, aquí lo que vamos a tratar de seleccionar ese punto de restauración para llevarlo a un punto anterior. Aquí nos aparece que hubo una actualización y es la única que tenemos como posible punto de restauración. La seleccionamos y le damos Next. Pueden aparecerles más puntos de restauración, ya les tocará a ustedes seleccionar la correcta. Acá nos muestra todos los dispositivos o las particiones que tiene nuestro disco duro y observen que solamente el Windows C es el que da la opción para buscar una restauración, ya que los demás dicen que esos puntos no pueden ser seleccionados como punto de restauración. Entonces solamente seleccionamos el disco C y le damos en siguiente. Aquí nos dice que los drivers posibles están en Windows C, o sea, en este caso en el disco C del sistema. Y tendríamos que darle, seleccionarlo y darle finalizar para tratar de darle solución. Entonces nos dice que no se va a poder interrumpir este proceso, que si deseamos continuar, y le decimos que sí. Ok, Windows trata de solucionar el problema encontrando un punto de restauración para poder reinstalar el sistema, o no reinstalar, sino llegar al punto anterior donde antes de haber dado el fallo está tratando de inicializar. Esperamos y nos muestra un mensaje de error, el cual nos dice que no se pudo completar satisfactoriamente, ya que los archivos no sufrieron ningún cambio, así que tuvimos otro problema con ese intento y vamos a cerrar la ventana y nos regresará nuevamente al menú inicial y seguimos con las demás opciones. Nuevamente opciones avanzadas, aquí otra vez opciones avanzadas
y ahora vamos a tratar de decirle que regrese a una versión anterior. Si teníamos, por ejemplo, un Windows 8 y lo actualizamos al Windows 10 y fue cuando nos dio el problema, entonces lo que hacemos con esta opción es que nos regrese al Windows 8 y después intentaríamos volver nuevamente al Windows 10. Aquí nos está diciendo que vamos a regresar a una versión anterior, lo que le estaba mencionando, a una versión más completa, y le decimos que sí, que queremos regresar a una versión anterior. Veamos aquí donde dice Go back to the previous version. Y nos dice que hubo un problema y no pudo volverse a una versión anterior. Probablemente no teníamos porque se instaló un sistema Windows 10 directo, pero estamos tratando porque, te menciono, el cliente solamente me decía que no pasaba del inicio, así que estoy tratando de darle solución a todo. Acá volvemos al punto, pero ya agotamos las posibles soluciones y vamos a instalar en una memoria USB un sistema operativo para instalar, ya sería la opción, la última opción para instalar nuestro sistema operativo. Así que booteamos una memoria USB con nuestro Windows que queramos instalar, Windows 10, Windows 8, y le decimos que utilice un dispositivo USB. Le decimos UEFI o un CD-ROM si tuvieran la opción para CD-ROM y seleccionamos. Si no saben cómo bootear una memoria USB, les voy a dejar el enlace para otro video donde les explico cómo hacer una memoria booteable. Y aquí, como pueden observar, vamos a instalar el Windows ya booteando de nuestra memoria y viene todo el proceso normal de instalación de un sistema operativo, donde nos va a dar la opción de formatear los discos. Aquí solamente son la parte de seleccionar, y aquí tenemos dos opciones que sería tratar de conservar la información. Aquí le decimos que sí, pero nos da un error todavía, entonces seguimos teniendo error y vamos a instalar desde cero. Es decir, la primera opción era para tratar de salvar la información, pero aquí le tenemos que decir ya la parte avanzada, tenemos todas las particiones de nuestro disco y empezamos a borrar cada una de ellas para borrar y formatear el disco, algún problema que haya tenido el disco, y por eso es que estamos presentando todo este fallo. Y lo que vamos a hacer es dejar una sola partición y ahí instalar nuestro sistema operativo. Y estas serían todas las posibles soluciones para este fallo. Si te gustó este video, no olvides darle like, compartirlo y deja un comentario si tienes alguna duda. Hasta la próxima.